Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, qala al-Imam Ibn Athaillah Sekandari fi kitabih al-Hikam. Qala radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid darin amin. Hikmah ar-rabi'ah, al-hikmatu ar-rabi'ah, hikmah yang keempat. Arih nafsaka min at-tadbir fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsik. Rehatkanlah dirimu daripada merancang kerana apa yang dilakukan oleh selain kamu untuk kamu lebih baik daripada yang kamu buat untuk diri kamu sendiri. Rehatkanlah diri kamu daripada merancang apa yang dibuat oleh selain kamu, kamu tidak dapat membuat sepertinya. Yakni lebih memberikan kepada kita penjelasan bagaimana menyikapi harapan, impian dan cita-cita kita di dalam hidup ini. At-tadbir, perancangan adalah seseorang yang merancang dalam hidupnya untuk masa hadapan. Baik itu masa hadapan kesehatannya, ekonominya, umurnya, tentang nasibnya dan apa yang merisaukan. Setiap orang pasti ada satu kerisauan apa yang berlaku pada masa hadapan. Sehingga banyak yang di dalam perancangannya atau di dalam hidup ini yang sudah merancang masa tua apa-apa terbuat, ya kan? Kalau sakit macam mana, kalau sudah pensiun macam mana, masa depan anak-anak macam mana, masa depan cucu macam mana. So, memikir, merancang apa yang akan berlaku di masa hadapan. Katanya, yakni rehatkanlah kamu daripada berfikir seperti itu. Yakni untuk tidak tertumpu kepada perancangan di masa akan datang. Apa sebabnya? Karena yang lain daripada kamu lebih berhak untuk menentukan yang kamu tak boleh tentukan untuk diri kamu sendiri. Maksudnya adalah apa yang Allah akan tentukan di masa hadapan adalah kamu tak boleh mengubahnya. Apa yang Allah tentukan di masa hadapan ke atas apa yang kamu rancangkan, yang Allah tentukan tak akan bertukar kepada perancangan kamu. Hal ini merujuk kepada orang yang meletakkan ketergantungan nasibnya di masa hadapan kepada perancangan. Orang yang meletakkan jaminan masa hadapan yang berlaku kepada dirinya pada perancangannya. Inilah yang tidak diperbolehkan dan ini adalah minat ta'ab, katanya akan menyusahkan seseorang, tension, karena memikirkan sesuatu yang akan berlaku kepadanya di masa hadapan yang dia tak boleh nak tentukan untuk dirinya pun. Yang Allah tentukan untuk dia di masa hadapan lebih baik daripada apa yang ia inginkan untuk dirinya di masa hadapan. Yang Allah tentukan untuk dirinya di masa hadapan, tidak mungkinlah seseorang itu mengubah apa yang Allah tentukan untuk dirinya sendiri. Abdi anta turid wa ana urid. Idza sallamtani ma turidu lima urid fa ana akunu fima turid. Wa in a'radta anni amma uridu ila ma turid fala yakunu illa ma urid. Hambaku, kamu berkeinginan sesuatu, aku pun juga berkeinginan. Kalau kamu serahkan keinginanmu pada keinginanku, aku penuhi keinginanmu. Kalau kamu berpaling daripada keinginanku kepada keinginanmu, tiada akan berlaku kecuali keinginanku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini, bolehkah seseorang itu merancang untuk masa hadapannya? Kalau dikatakan di sini, tak perlu nak pergi merancang. Kata Imam Abdul Hasan Syadzili mengatakan, in kana wala budda min at-tadbir fadabbiru an la tudabbiru.
Kalaupun kamu ini mesti untuk merancang, merancanglah untuk tidak merancang. Adakah tak perlu kita merancang untuk masa depan diri kita, anak-anak kita, kemudian masa depan kita punya bisnes, masa depan kita punya madrasah, masa depan kita punya yayasan, masa depan kita punya prestasi yang ingin dicapai. Tak perlu ke? Khalas, tutup buku, kita buat apa saja. Ashwa'i hakadha, tak perlu ada perancangan. Adakah begitu? Yang dimaksudkan pada kata-kata ini adalah orang yang merancang namun meletakkan ketergantungan kejayaan pada perancangan. Meletakkan ketergantungan kepada perancangan ini yang menyalahi daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah, karena yang menentukan apa yang akan berlaku di masa akan datang bukan perancangannya, tapi perancangannya Allah. Jadi bila seseorang merancang untuk dirinya di masa hadapan dan meletakkan apa yang akan berlaku di masa hadapan itu seperti yang kita rancang, ini yang menyalahi kepada ketentuan yang dia menentukan sesuatu yang bukan miliknya. Siapa yang memiliki masa hadapan? Bukan dirinya. Berapa ramai orang merancang untuk sampai kepada satu prestasi tertentu di perjalanan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berapa banyak orang merancang satu perancangan tahun 20 sekian contohnya. Adakah tercapai kepada yang dirancang? Bukan dia yang menentukan apa yang berlaku di masa hadapan, esok pun bukan dia menentukan. Dan menentukan sesuatu yang bukan merupakan haknya, itu menyusahkan kepada dirinya sendiri. Dan dalam hal ini, perancangan yang dimaksudkan, yang tidak baik, yang dicela, bila orang meletakkan atau menyusun perancangan dan meletakkan ketergantungan kejayaan rancangan itu pada perancangannya. Di sini dia melepaskan tangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Namun perancangan yang kedua adalah perancangan yang menjadi yang boleh. Bahkan ianya perancangan yang terpuji. Bila seseorang merancang untuk masa hadapannya, tapi dia tidak meletakkan ketergantungan kepada perancangan. Dia lebih bergantung kepada Allah walaupun merancang. Untuk kalau saya sudah tua atau masa hadapan, kalau sudah pensiun atau kalau saya sudah berusia sekian saya nak buat ini, saya merancang tahun 20 sekian saya nak membuat satu Islamic village. Contohnya lah, meletakkan apa saja perancangan-perancangan yang dia ingin rancang. Kalau di dalam perancangannya dia meletakkan ketergantungannya kepada Allah, ini perancangan yang terpuji. Apa buktinya? Buktinya dia tidak akan bergantung kepada kekuatannya, dan kalau tidak tercapai apa yang dirancang, dia tak berubah hatinya. Tapi kalau dia merasa gagal ketika tidak mencapai apa yang dirancang, di sini dia tipu kepada diri sendiri, kononnya bergantung kepada Allah, tapi hakikatnya bergantung kepada perancangannya. Saya beri contoh pada pertemuan yang lalu, masa baginda Rasulullah pergi ke umrah daripada Madinah pergi ke Mekah. Sudah siap semua. Bahkan sampai ke Hudaybiyah, tinggal sikit lagi masuk. Nabi sudah rancang, sudah keluar, sudah dekat pun. Berlaku di luar apa yang dirancang oleh Nabi. Tak boleh masuk. Nabi kata, jom patah balik. Di sini Nabi ketika merancang dan yang berlaku di luar yang dirancang oleh Nabi, Nabi tak berubah hatinya. Tidak ada perasaan menyesal, tidak ada perasaan kesal, tidak ada perasaan tidak puas hati. Disebabkan apa? Sebabkan beliau sudah merancang, yang dirancang dilaksanakan, ketika tak tercapai apa yang dirancang dan Nabi tidak berubah sebab tidak bergantung kepada perancangan. Tetapi kalau dalam hati, kenapa tak boleh masuk? Aku sudah keluar, tinggal sikit lagi. Di sini dia bergantung dengan perancangannya. Dan dengan demikian kesimpulannya, merancanglah perancangan sebaik mungkin. Tapi janganlah bergantung kepada perancangan, supaya kita tidak diserahkan oleh Allah kepada perancangan kita, berbandingkan kepada perancangannya Allah,
yang kalau diserahkan kepada perancangan kita dan berlaku di luar apa yang kita rancang, di situ kita akan sedih, di situ kita akan putus asa, di situ kita akan kecewa. Tapi kalau kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, apapun keputusannya Allah, kita lapang dada untuk menerimanya. Law tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut thair yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Kalau kamu betul bertawakal, meletakkan ketergantungan kamu kepada Allah, maka Allah akan beri rezeki kepada kamu umpama Allah beri rezeki kepada seekor burung, keluar daripada sangkarnya dalam keadaan lapar, balik ke sangkarnya dalam keadaan kenyang. Keluar dia mencari, tapi dia tunggu rezeki Allah kasih jumpa di mana, jumpa rezeki di pokok, di bawah, di mana diambil, dia balik kenyang juga. Meletakkan ketergantungannya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam bissawab. Bab yang berikutnya kita akan bahaskan adalah kata-kata beliau, ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima talaba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Kesungguhan kamu dalam bekerja, berusaha, berbuat ke atas sesuatu yang Allah dah jamin kamu untuk dapat, tapi kita masih bersungguh-sungguh. Dan juga kekurangan kamu di dalam berbuat ke atas apa yang Allah tuntut kamu untuk banyak berbuat, ini menunjukkan hati kamu tertutup. Kita akan bahaskan minggu depan insyaallah. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.